Psalms chapter number 34. Basahan tayo kakabsat, manipod ti 1, aging gana iti 7. Di verse 1, lalaki. Babae, verse 2. Agigidan lalaki, ready? Ilocano, go. Benditok to iti apo, iti amin nga kanito. Ti dayaw na, agnanayon to, nga adda itingiwat ko. Ladies. Three, all men, o bumuyog kayo kanyak, amangitan ok iti apo, ket itag ay tayo ngagtitimpuyog itinagan na. Kimmitada ken kuana, ket nagranyagda, ket dagiti rupada, saan da nagbain. Amen. All together in 7. Ti anghel iti apo alikubkuban na dagiti agbuteng kenkwana, ket ispalen na ida. Apo Dios, nagsayaat deti panangyebkas, ti salmista David, iti panangidaydayaw na apo ken ka. Apo, kayat mi, nga kasta iti espiritu mi, no umay kami kadagiti kapkapilyami apo. Nakasaysaya at kaunay o Dios, ket rebeng na laeng, nga ipaay mi ken ka, iti umiso, nga panagraem ken panangidaydayaw. Ket apo, by your grace, i-commit ko nga ka senior pastor ti HBBC. Improven mi apo, deti panaggimong mi. Nasayaatan apo, nga no daduma ket makalipat dagiti anak mo. Isu nga kayat ko nga ipalagip, iti husto apo nga panang respetar mi. Iti prayer meeting, iti panaggimong apo Dios. Ala, adati, mabaling ko kumadag, pritsit ang arabi ngay panggap ka iti ado nga karit, iti panagbiag. Ngam dito man apo palubusam ti adipem. Tapnon uray sa dino ti ayan, dagiti outreaches mi. Ken kapkapiliyami apo. Ket adda ko maurnos mi. Ken panagmaymaysa ti puso, spirito ken panunot mi. Ngano anya di aramiden mi apo, sangsang kamaysa kami, ket awan na isisiyasi. Agyaman ak apo, in Jesus' name we pray, amen. Tugaw tayo amin, kakabsat. Adda tayo iti series of lesson, iti libro, iti salmo. Ket yaman ken dayaw ko ti apo. Daytoy Psalms 34. Ket inikanak ti apo iti mensahe nga halaeng nga i-preach ko kada kayo, no di ket i-implementar tayo kadagiti churches tayo. Now, tiyo mo na nga kayat ko nga ma-realize yung kakabsat. May kariti apo. Aramiden nyo hanga gapu kanyak. Aramiden tayo gapu ti apo. Hanga siyak kakabsat. Hamag nga sikal. Tika daday di kapilya is not about me or you. Kaya't ko nga detat umuna nga punto. Ngagsagapsip kada kayo, ta uray agungutak, uray mang babalawak, hangasyak, no di kat ti apot pa kay gapwanan na ti amin na panagunget ken panang babalaw, panang kurihir. Amin ngay bagak itang arabi, ti apot gapuna kakabsad. Ket, makita tayo kadetoy nga passage, dagiti ingredients, nga masapol nga aramiden tayo iti panagdaydayaw tayo iti apo. Innem kakabsat detoy. 6 ingredients how we should praise the Lord.
Muna ti amin, kunana ije verse number 1, kat basag ti English, kunana, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Verse 2, my soul shall make her boast in the Lord. So, makita tayo kakabsat, inusar na dito personal pronoun nga I ken my. So, timaadal tayo iti dito kakabsat is number 1, ti dapat panagdayo tayo iti apo, iti uneg, iti kapilya, muna ti amin, we should praise God personally. Nakayad na nga sa unday jay. Now, mabalin nga adu tayo kakabsat, nga agdaydayaw iti apo, nga mlaglagi pa nga ti apo, kitkitaan na tayo individually. Iso nga uray adakat isango wano likod, agbehave ka. Kadhamo kong kuna, deti ka adumi hanak siguro mapampansin ti apo. Nang runa no dakay ta igid. Idiin ko di word nga personally, dako na nagat I. Madamdama ako na nanto jay, let us. Tadi kayat ko nga i-magnify di kakabsat di word nga I. I will bless the Lord. My soul shall make her boast. Kaya nasa 100 lakit kitaan ti apo as a whole, no di kat kitaan na ka individually. So, you must be more aware of God than me, your pastor. You must be more aware of God than me as your pastor. Nagtugaw ka ditan, apo ko nam, at tuya ko ngagdaydayaw ka nagyaman kan ka. So, as an individual, you offer to God your personal praise. No, kanta tayo. Napigsan, jay kanta. Napigsapay dito yung mic. So, han na kahit nasawan nga di ka kanta. Takit kitaan na ka nga ruti apo. Individually. Padasan tayo man kakabsat. Nga no simrek tayo ti unag ti kapilya. Ti umuna nga mapanunot mo, siyak, sika, kanti apo. Haan lang nga DJ, kaadu tayo kakabsat. Maawatan nyo, dati point na dati individually. Oh. Eket no, dati ti apo, hana tayo makita nga adu tayo. No dikat makita na ti puso ti tunggal maysa. Deto, agdingding agada deto. Deto, agkangkanta ka di. So nga kung nakitay kakabsat, bilang panangi-implement tayo, that's from my point as your leader and pastor, nasisita lang ibagak, rebeng na lang ibagak. Ngano di kan tupela nakasagana, rumwar ka pelang. Because I would like to implement, ngano imay katiunag, ti umuna nga dapat maging mabigbig tayo kakabsat, awan sa bali no hang nga ti apo. Apay nga di kagkanta, kat ti apo, ti kang kantaam. Apay nga no pa nagkararag, di kang agkararag. Individually kakabsat. Tunggal maysa. Makipaset kadayjay nga aramid ti panagdaydayaw iti apo. Okay? May kadwa. Isudeti kunanan, oh, magnify the Lord with me. With me, kunanan. Kaya nang sawan, halaangan nga individual ti panag-praise ti apo. Alay, di punto na di individually. No diket, with me, and let
us, kunana, exalt His name together. Although we praise the Lord personally, but we should also praise the Lord as a corporate body. Now, kung nadigiti da duma, uray hanak mapan di da church, uray awan church nga papanak, daydayawak lata ti apo ti unag ti balay, on my own, kung nati da duma, right? Kunakmat, while it is true, nga dada ka nito, nga mangan ka nga may maysa, aglalo no napang ka di trabaho, may maysakan nga mangan, nagbalon ka, correct? No kumakarpentero ka, mangan ka di trabaho, may maysam. Ngam addamat ka nito, ngagsasango kay nga pamilya. Tipandangan. Eget namak pa nga pamilyan kakabsat no dila pulos ngagsasangon. So as HBBC, there is an appointed time that we come together. Ti punto nga kayat ti Apo, nga implement ko, nga improven ka dito nga point kakabsat, is our attendance. No, DJ, first point, ti dapat ma-improve tayo, di personal tayo nga panagyibkas. Kat sublianak man labasit na pag-relate klata dito iduan. No, dakat ti unag ti kapilya, ag-behave ka. Agtugaw ka nga naplastar. Sika, siyak, sika. Individually kakabsat. Naawatan tayo. No pa nagkanta ka. Pa agkararag ka. No pa nagitudan, addamated mo. Hanga pilitan ka no awan. Ngam ti kahit nga sawan, nagsagana ka nga imayag daydayaw ti Apo. Ngam deti may kadwa, ti point na deto gaputa yaw awis na, di pa nakigimong, wano pa nagdaydayaw ti Apo kakabsat. Ti dapat na nga deto, awan kuma ti miyembro nga absent kadagiti amin nga panaggigimong tayo. DJ kakabsat, principle wise deti isursurok kada kayo. At he is inviting a corporate worship. Di mo na, he promotes an individual I. So dapat si kaamom. Di gusto nga pa nag-gibkas ti Apo. But now he is promoting a corporate. Let us exalt His name together. So tiyo mo na nga makita tayo kadeto yung kakabsat. No let us ko na, kat at dato'y DJ kasarsarita mga let us na. No kunak, amin tayo nga member ti HBBC, may kayon kakabsat. Da kayo, awan dapat agigyan di balbalay na kakabsat no makaumay kay mo na ti kapilya. Di kay kapilya kakabsat no may agdaydayaw. Let us nga ron. Malaksid, no adda kay ka dagiti distant. Iso nga, adagiti online tayo because this is a distant. Dakat ibalasi taaw, dakat ti adayo nga probinsya, kakabsat, maikari ti Apo nga amin tayo, agtitipo na Awan miyembro nga dapat exempted, nga exempted sarili na nga, napanak di Domingon, apa inak pala maki-prayer meeting. Sa bali day jay, tema tayo ti Domingo, sa bali mat jay prayer meeting tayo. Ngam ti kayat na nga sawan kakabsat, by all means, okay? Awan dapat ti absent kadagiti amin nga gimong tayo. Awan miyembro nga absent. So, i-challenge kayo, kakabsat, tasyak, haman lang nga bakarat ipaspastorak. Pastor nakpay ti pasukin. Pastor nakpay iti church tayo tilawag. Deta pa'y klaberya. Urayan nyo, nga siyak timang bisita, di kita pada yung miyembro at bagara. Hanga dapat da kayo? Titumulong kakabsat, 42 years dito yung churchan. Arat kukun nyo kakabsat. Apay dito alukuyan, di kita pada ting miyembro, challenge kayo.
Apay di yu alukuyan, di kita do mga members tayo ti Bakaran. Apay anyo aramidin deto, nga kunana, let us, may kan, Brad. Intayon kabsat. Lakay, intan. Damot la, di kita asawa yung lalaki doy. Good. Bakit intayon? Anak ko, intayon, di kapilya. Nanang, tatang, intayon, di kapilya. Deta kakabsat ti bugas kan anak, nga ipakpakita ti Apo iti detoy nga bersikulo. Let us together kunana kakabsat. Kasano nga together katiltilad, dat ayan na deta nga miyembro. Together pa nga ro deta ta. Hana together di jala, da kay man ti manghusga ti bagbagak, together pa di jay. Hana together, family, together, kunana kat awam mat ti may sadyay, together nga ro di jay. Together, together. Together, together. Hello? I-challenge kayo kakabsat. Hanyo manggag itang arabi, dete mangpa-happy kada kayo. Hanga siguro di jay ti manggagyo. Ti manggagyo kanyak itang arabi, challenge. Kasi I am not here to entertain you. I am not a clown. I am a preacher of the Word of God. And my duty is to tell you what's your responsibility. If you are not being entertained, I don't care. What God cares about is that I will tell you that iti ubram. Naawatan nyo kakabsat? Oh. Ti concern ko dito kat ti Apo, agasam deta kakabsat. No, at dadagiti, da do mga affair, hante kayat, hante pa odi. Apay no kapilya kakabsat ti Apot daydayawan, iso nga nagimbag, nagsaya at a Diyos. Nang parswa ka datay, so mangtutibiyag tayo. Amoy ureg, sa huak tinakaungot ka nakadagdagsan ita kakabsat, hangka dapat ma-offend. Kasi ti Apo dayto eh. Ti Apo dayto yung kakabsat eh. Uray da kay ngagbuy-buyang kay dapat ma-offend eh. Ti Apo ito eh. Dito prayer meeting tayo, 100% attendance tayo dapat dito eh. Kasi pamilya na tayo ni Apo Diyos. Hala nga pamilya nga, imawat tayo kat mapantay amin langit. Church family na tayo ti Apo. We are a one body in Christ. Di ka makita kakabsat aya. Nga dedi absent, dedi after resurrection, iso ti kinasauti Apo ni Tomas. Nga kuna digiti INC, iso nga nagkamali, kunada. Gaputa absent ngaming, kunada. Agasam deta? Apay, gaputa absent kamalin. Anyway, kakabsat, i-challenge kayo. Aman, kakabsat. Kasari tayo, di kita paada yung nga taga-Bakaran. Kastamot da kayo nga taga-pasukin. Kasari tayo, kakabsat. Umayak to taton Merkules palubos ti Apo. Itakto pasukin ng umayag preach. Ijayak lawag iti Sunday. Di Claveria, idiadak ijay di Merkules. Lungalong ni Pastor Denison. Dati senior pastor tayo dito. May kay amin ng kakabsat. Agat aduda iti Merkules. Ang awampay ti daduma. Awatan nyo kakabsat? Awan ti mako nang adayo itan ta daluganan kakabsat. Muyo. At tuyak nga kasadipon ti Apo, ipaglaban ko mamot, itibiyang ti Apo kakabsat. Sino, di kita nga bobos ka da. Sino man naman manager kakabsat di da. Awan ngatong ni Apo Diyos. Paglaban ko mamot, tibiyang ti Apo. Awan dapat absent, no appointment ti Apo kakabsat. Awan dapat. Nang runa, pamilya na tayo ti Apo. Anak na tayo eh. Dati dapat ijay nga makita ko na inay kakabsat iti Apo. Amen? Dati challenge kakabsat. Hala deta. Ijay ko na nga, let us, ko na exalt His name together. Agawis ka. Agawis tayo.
Amuyo, itay na pa nag-restroom, itay agkangkanda di choir, makalwaak kakabsat. Apo ko nag-thank you. Nakasagana kami nga uray, limagasot, kada 700 ti attendance mi diti main sanctuary. Naka-urnos dito gimong mi apo kong kunak. Ama, tayo bisis buwak kakabsat. Kasarsaritak ti apo. Amuyo, dito kinaurnos ti programa tayo, hala nga para kada kayo iti dito agdama. Para ta future ti church tayo dito ubraag kakabsat. Iso nga paurnos ko amin, pacheck ko amin, kayat ko nga plansado amin, isagsaganak kakabsat, iti pa nag-grow dito ministry tayo. Agasam ta, with this kind of program that we have, uray man pi agawis ka ti ado nga bisita kakabsat, maapresyar dagiti bisita DJ, kinasayaat ti panaggimong tayo. Naawatan niyo? So, DJ ti umuna nga punto na ito'y kakabsat. Awan dapat absent, dapat di attendance tayo at datay amin. Dakay mo't kami nga daddo mga nakabaybayag nga miyembro, apay mo't kami nga nakatangtangkan mo't ulo yung kakabsat. Ala, diya ka magbibuya siguro daddo mga kada kayo. Ang ko iba ka deto nga panang pabain kada kayo kakabsat, ibagak deto iti biyang ti apo. Mabaling nga rin nga kasti-kastoy latan kakabsat ti pa nagtrato tayo mo ti apo mo tang. Agasan nyo, nagpintas ta kapilya nga intod na kadatay, tapos di kayo mo't umay. Pina-aircon na pa yung kakabsat na eh. Duray mo ibagam na banugak, may met pelat, ti kapilya nga tabalayo, nagpudot tabalayo ta, hanga pa nang ibaba. Maawatan yaw? Kakabsat. Ti apo deto eh. It's not me. Agsawak lang a firm ka da kayo kakabsat kasi adipon nagtiapo eh. Awang matlat agsao nga para tibiyang tiapo agat madia. Naawatan niyo? Ito mo na nga punto di attendance. May ikadwa de panagawis. Di may ikatlo kakabsat. Dito ko na nga let us magnify the Lord. Di kaya't na nga sawan, responsibilidad mo nga encourage takaabay mo. O, agkangkanta ka. Di kaabay mo. Hamot agkangkanta, kidaguma. Hanamang rik na, kugtara ma. Sipi lamang rik na kakabsat, purwak yung tarwaro na. Agasam talet as ko na nakakabsat, no da kaabay mo, impluensya di di bagbagana, di ba? Alakat haan nga aktual akas ti ayan ni David, idi imbaga ng, if we draw an insight application, deti ko tayo, kakabsat. Saan tayo nga i-aplikar? DJ ibagbaga na nga prinsipyo, DJ nga, magnify the Lord with me. Kunana, di ba? Danggayan nak. Kunana, ka-JT Ilocano na ka, danggayan nak. Kunana. Let us exalt His name together. Di nga balikas kakabsat kat haan nga narabaw nga balikas di gijay. Naganti apo narabaw kad nga nagandeta kakabsat. No, di talaga nga napnuan dayaw ti kay papanan na di jay. Iso nga dapat, deta kaabay mo. Encourage some. Oh, no dete ti pa nagtugaw na kakabsat kat kasla dete addayan ti bukod na nga balay nakakasjay. Ay kat masapol nga Brad ko naman. Pagdingag ka nga nasayaat. Naawatan yaw? O, panagkantaan. O, makitungtungtong kakabsat. Kuldingam. Haang nga oras ti panagtungtong, madamating agkangkantao. Madamating agkangkanta. Let us. Naawatan yung kakabsat? Ijay ti punto na jayan. May katlo. Okay? Kunana, His praise shall continually be in my mouth. Okay? Not only we praise God individually, not only we praise God corporately, but number 3, praise God verbally. Oh, mouth ko na eh. Kat makita tayo di Hebrews 13:15 ti baro nga tulag, nga kaspa ng pasingked na. Kakabsat, deto'y verbal nga pa nag-praise ti Apo. Kunana,
by Him. Therefore, kapuken kuana kunana, let us offer the sacrifice of praise to God continually. O, di ba? Kalakad mo la DJ tema na jay? That is, ano DJ ka no? Ngay daton tayo nga pagdayaw ti Apo, the fruit of our lips, giving thanks to His name. Iso nga, at dati testimony time. So ano, damat ag-testimony kakabsat, hanga dete, di mo't makabendisyon, dete nga testimonyo na mo't, boring mo't. Idaydayaw na ti Apo ti kapasidad nga pangidaydayawan na ti Apo. So you need to say amen to that. Nawatan tayo kakabsat? Oh. Iso nga kung nakita i-implement ko, palakpak kayo, adahan nagpalakpak, rumor ka. Hanga deti pa nang pabain king kang tapno makasursuro ka. Training kakabsat. Amoyo deti nga bilang tayo, masapo lang ma-training kay pelang kakabsat. Anyo ko na nga professionals kayo, di mo tag-behave, di mo nagtikapilya. So dapat ma-training tayo pelang. Naawatan nyo kakabsat? Oh. Katne, kunana, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Digidi kang kanta tayo, pagyaman, salamat aking Panginoon. Umuna, ije individual, dapat ko nam Apo, agyaman akin ka. Oh, kantaan tayo, salamat aking Panginoon. Ibkas mo Hanga DJ, kunana DJ, may sagat, I am worshiping God in my heart. Kunana ngamin. Api di kag kang kanta. Kunada nga kastagan. I'm worshiping and praising God in my heart. Kunana. Oh, din ba ilustrasyon kada kay di Wednesday night? My wife knows that I love her. Amen, mahal ko? Oh. But she will appreciate it if I tell her every day. Kati Apo, detat kayat nagakabsat. Nga hangakit kitam la iso na ako na, amom tinago nagtapusok Apo, amo kong kuna. At ako na nangarudan kat, my lips Kuna na dyan, Hebrews 13:15, fruit of our lips. No, di talaga nga, ti Apo kakabsat. Ti love language ti Apo, ibagam, deta praise mo king kuana. Iso deta ti love language ti Apo, ibagam. King kuana. Oh. Iso nga deta pa nagkantaan, iso deto yan kakabsat. You sing to the Lord. Amen? Oh. Kabsat. Revive tayo, deti nga kwa tayo. Amin. Muyo, deti timakuna nga elemental wano basic. Nga nuhaan tayo nga papintasan deti nga basic. Awan serbi na nga umadu tayo kakabsat. Kasi nung nakad-adu tayo, dahan nagkangkanta. Adahan na nakatutok yan di preaching. Agim amen ti dadumang, kasla awan pa'y tinapasamak king kuana. Awan serbi di quantity kakabsat, awan quality. Amoyo, deti ti may sa akor value, ti HBBC. Day jay klase ti panagdayaw tayo ti Apo. Improveon tayo. Di kayo makita nga uray ti choir at the training da kakabsat nga agkanta. Pati ayos, kita nyo hanga sugsugabat lang nga da. Nakita yun, di kita nagkantat choir. No inikat da taping guldawa na nakakabsat. That's a part, it's excellence. Uray ti pa nag-worship tayo ti Apo, it should be excellent kakabsat. Nakadisdescente, digiti kapilya tayo, tapos awan lat ka dissented pa nag-praise tayo ti Apo. Wala man lang ka-glamour ang ating pag-worship sa Panginoon. Katne, nagpipintas, digiti kapilya tayo. Digiti daduma kakabsat, kulto ko na tayo nga makitam ti pa nag-behave da worship. Datayo kakabsat, amoy no apay, kasi na may ibagbagagan, may ipalpalagip ngamin unay kada tayo kakabsat Ti amo tayo no, dati ito nagtikapilya, agtukaw tayo tikay-kete nga pa nag-plus-plus ta, agkanta tayo no kayat tayo, agayment tayo. Hala mabalindeta kakabsat. Hala mabalindeta.
Amo kaya trumwar ka, ingka jerwar. Amen ba? Deto, ulitek man timbagak itayan, tibiyang ti apo deto. At maawatan nyo no kasano, kastuyak ngagsautap numarik nayo kakabsat. Trataran tayo ti panagdaydayaw tayo ti apo nga seryoso. Hang nga seryoso nga dete, hang tayo makaisam, ti kahit nga sawan, ti apot kasangsango tayo eh. So nga, ulita ka, o individually, amo kung kuna nga, nagado kami, kala ko madagay nga adda dita, pasukin, klaberya lawak. Ayan, nakamakit-kita ni Pastor, sag ko na, kit-kitang kay tasum, sag paminsan. Ala, ipakita man, numayat mo la plas-plastar da. O, kitam, nagplastar dan, kitam, hanggang nakaplastar nga na sayat, itay kung nakita. Nagaputa awan ni Senyor Pastor, dita kakabsat kat, hanggang agplastar nga na imbag. Lawag, ipakita man talawag. O, kita? O, klaberya. O, kita man, nakaplastaran. Una ta, da, gundaway ko, nagplastaran, gatatay kat saan. Tingras. O, kita niyo? Amuyo kakabsat, num kastat may implement, nga, rule tayo kan plastar tayo ti panagdaydayaw ti apo, ibagak kada kayo, uray yan ng outreach kongregasyon kan church, kakabsat, mariknam to lata ti presensya ti apo. Yeah. Awatan nyo kakabsat? Okay? Not only praise God verbally, hintay dyan number 4 kakabsat. Alas 8 manggaya man. Unay kagis-isam ni Edwardan. Kunanan my soul shall make her boast. Paunay kadetan kakabsat. Iso nga, amoy teknik kan sekreto kakabsat. Tapno kastat pusom nga umay kapilya. Damagag man kada kayo. Kasta ba't pusom nga umay ti kapilya kakabsat? Ngano simrek kadto yang kat permi nga you stand in awe in the Lord. Sino kada kay ti kastat puso na nga sumrek ti uneg ti kapilya? Awan Hindi tayo ganyan Dapat to simrek ka ti uneg ti kapilya kat Lord. Paunay ka, deti pela kapilya amin nan yan nga kinaimbag mo apo. O datta ni pastoron apo, gyamang kami ti pastor nga inted mo kada kami apo. Mas daaw ka iti apo. Daka iti mas daaw pelang ti apo. Awanan kakabsat. Malmalmus tayo ti problema. Di tayo mas daaw ti apon. O taste and see that the Lord is good. Ti teknik na deta kakabsat. No umay tayo ti kapilya, i-prepare tayo ta puso tayo. Dakay nga aglogan ti pasahero, agawit kayo. Siyempre, duma, agdiretso kay ti kapilya. At dakay pela ta jeep, isagsaganam ta puso mo. Kakabsat, ti balay gitigimong han na aksidente. Masapol ti sagana. No preparation, no success. Hangkang ag-succeed ti panangipraise mo ti apo, ti imay mo pa nagkapilya, no dim insagana dayjay. Kayat mo pa imot nun imay kadtuyang ka, entertain na nakata-asher, entertain na nakata-pastor. Numan pininstrakak na kiti asher nga amin na sumungad, alaman mo nyo. Naisem ka nakarupang at tarupa na, isiman nyo, amin. Ngam kailangan ba nga kang kanayo nakasjay kakabsat? Hamba nga dapat sursurwan tayo, day espiritu ni King David. My soul shall make her boast. Kas jay dapat ti spirit tayo Ngano'y may tayong katay talaga nga nakaskas dao kaapo. Naawatan nyo, di jay nga rik na kakabsat. Di jay nga atmosphere ti kaungan. Amoy ti kaya nga sound number 4, let us praise God reverentially. Praise God reverentially. Ti kayat nga sawon deta reverentially, reverence. Ti may sa pa nga word ti reverence, respect. Respect ko na man. Respect. Ti kayat nga sawon, kakabsat,
Don't take God lightly. Idi Lunes, diniscuss ko may panggap ti basol. Adda iti explanation ko, nga Jack ammo no maawatan tayo ng kayat kong i-explain. Amuyo kakabsat, no nga minhaan mo nga habit, nga ag-confess ti basol ken Apo Diyos every day. Amom ti aramidan ta basol kakabsat. Pukawon na dayjay reverence mo ti Apo. Di mapilaw kakabsat, nga umay ti makigimo, nga kaslaawan lang ti Apo ta. Because the daily life mo, you don't build up your reverence on God. Ti lesson ko i-demande, what kills passion? Passion killers. Anyat mang papatay, day regta ken ragsak mo, ngagdaydayaw ken nagserbi ti Apo. Amom ti may nga mang papatay, di passion mo ti Apo. Let me ask you tonight, when you come to church, are you passionate? Are you as passionate nga no sika, passionate ti makan, kas jay batrik na nga umay ti kapilya? No kunak kada kayo, okay, let's go to the next case and point. No kunak kada kayo, tun alas 9, hindi basketball. Da kayo nga padak, nga addict ti basketball. Nga passionate ka mapan, kasta bagka-passionate mo taw, nagsusugil kan. Mo yung problema kakabsat, awang passion tayo nga para ti Apo. Hanga talent deta kakabsat. Dapat ada passion tayo nga para ti Apo. Tatta kakabsat, ti problema, we are not building up that passion. May isa nga example, iso di ko na, anat may isa nga passion killer, unconfessed sin. Amom kakabsat, tatao, let's talk on a human relationship. Tatao kakabsat, no makabasol ka tatao, kat di ka makisarita kan kuwana, okay? Nang runa kan nanang kan tatang mo, no di ka makisarita ngagpakumbaba kakabsat, amom ti aramiden, DJ basol, nga mo masursurot pa nag-confess, kan nanang kan tatang mo, ti epekto ng tukin kan kakabsat, awan to respect mo kan nanang kan tatang mo. Amom ti aramiden na ta pa nag-confess. May katoy. Katoy. Amom ti aramiden na ta pa nag-confess. Kung adata Bible deta ka, if we confess our sin, amom ti aramiden na, no tatang ko kumadetoy, kada dabasol ko, it takes, amom kakabsat, sakbay nga mapanak makisarita nga, sorry kin kuana, at dapela mapasamak ti sistema ke. Siyempre, pakumbabaak pelang ti kaungag eh. Katatano ko nagtatang, dispensaram anasong batang kaitay. Sorry. Amom di nga pa nag-confess mo, tepekto na ka, respect to your dad. Tata, apeng awan respeto ti anak kadagiti naganak, they don't know how to say sorry. Kastamat dagiti Kristiyano. We don't know how to deal with our sin by confessing it. And sin is now removing, taking away the passion in our heart for God. Why not nga tirabi, sakbay ka nga maturog ko ng Apo, no, dagad nakabasulak, pakawanan nakapuan. Sikat na kaimatang ti amin nga turong ko ita. Sikat makabasat panunot ko. Search me, O God. Isong dati kita nga bersikulo ti Biblia nga ehemplo. Ti point na ngamin deta kakabsat, tapnon ag-remain di respect mo ti Apo. Padasam ti nag-confess. So nga kita kakabsat, dakat per-respect mo ti Apo nga makunagat awam, makunalang kakabsat. Ngam no kaungan awan. Kasi di confession, isut mang pasubli di respetom ti Apo. Deta kakabsat ti explanation ti basol. Kada tayo nga Kristiyano. So nga dati kita ka, search me, O God, kung kunana di Bible, if we confess our sin, ada di Bible di ka. If I hid, ano di kunana, no italimon ko ti pusok, italimon ko ti basol, if I regard kunana, iniquity in my heart, the Lord will not hear me. That's out of respect to God.
Apay ko makakabsat ka, di mo makikita ni Apo Diyos, nalakakad nga respetarum ta, di makikita. No di talaga nga adda iti habit nga dapat i-practice mo. Tapnon ti kasta, maging respectful ka kini Apo Diyos. Tatapay kit din kakabsat, nagdadakkel ti ulo tayo nga Kristiyanon, tanong mababalaw tayo ti pulpit kat makagura tayo pa yun. Samantalang Biblia ti mang babalaw king kan. Ti Holy Spirit ti mang kungkumbiktar king kan. Ma-offend ka pa yan. Kasano nga, derespeto mo may agdaydayaw ti Apo. Amom ti sayaat na, no nag-preach ka mga pastor, natamaan ka kakabsat, Apo, para kanyak, sorry Apo ko na. Hamo mapukaw ti respetom ti pastor eh. So ako I am not first concerned of your respect to me. Ang concern ko yung respect mo sa Diyos. Because if you do not respect me, you are actually not respecting God. Detat basol tayo kakabsat ti Apo. Oh. So nga tata, digiti da dumangayang people, papayabak, may sa nga kasarsarita ida. Because isursuro kadakwada deta fear of God eh, awareness of God. May kapilyahan ka nga aware ti Apo, kakabsat, ada dito ti Apo. Di fear of God eh, ti mangisuro ka data yung agbehave eh. Di fear of God, ti mangisuro king ka agpakumbaba. Di fear of God, ti mangisuro king ka agpakumbaba ita pastor mo. So awan ti panagpakumbabam ti pastor mo, awan respetom ti pastor mo, awan fear of God king ka. Ano, the fear of God mo kakabsat? Hanga ti mabutang ka ta pastor ngam adipon ti Apo, Apo, I respect my pastor because I respect you, Lord. Kasum deta kakabsat. Oh, deta ti pakpakita na deta, praise God reverentially. Kasam no deta, isungahan ko pala liplipas ta, kayat ko nga dete, no kumakorn beef dete, ikat giddi-giddi. Telemundo, dete nga corn beef. Ta, DJ, kuha na katumbigat man ng kaslakas jay. Oh, pawatan yung kakabsat. Ulitag tuman nga dudugan deta ng kakabsat. Man churches nga makangag ti kakasto nga preaching itan, ibagak kada kayo. Oh, kasi digiti Kristiyano ita, ti kaya dangamang mangagang, digiti makaayaw. Oh, dito makaparparagsak lata kadakwada. Basta kaya ti Kristiyano mang magata, may stress ti Kristiyano, ma-pressure. Di daan mo nga, digito'y nga truth kakabsat, nung mang pinasakit nga dinggan, isut mang tadbang ar. Ti prayer ko as pastor yo kakabsat, I would rather speak the truth and you will be hurt, but you will appreciate me later. Then I flatter you now. Kato no maamuan yut kinapudno, kunayon to, awam ba't di nga pastor? Iba nga kadakiti kinapudno, nasakit ngam isut mang tadbang ar. Kakabsa, tadeto yung talaga isut mang tumbog eh. Ape, as pagarigan numasaksakit tataw agpro-problema, kat ibagaking ka, operaan ka, ma-offend ka? Ha? Kat kunaking ka, dito iti sakit mo ni, operaan ka kunak. Tamot, di nga doktor mo. Operaan ka no. Eh, dapat ka rin nga ma-opera. Naawatan nyo kakabsat. Kas tamat dito, biyangko nga kas pastor yu ita. Dito ka adu tayo kakabsat, adu tayo tupay palpalubos ti Apo. Ngam ita, dito iti maysa kadagiti ingredients. Nga ilungalong ko by the grace of God, nga improven tayo. I want to see a result for the glory of God. May kariti Apo kakabsat. God is worthy. Oh, no hanak na maawatan, makaamu ka. Nung dapat na maawatan nyo kakabsat, God is worthy of reverential praise. Okay ka lang? Thank you. Agtukogan. Tumakder ti aming kakabsat, agkararag tayo. Lord, help us to realize how great you are. And help us to realize ti kinakuneng iti panag plus tarmi Apo nga umay ti kapilya. As if galyera di uneg. As if mall ti panagkita mi ti uneg. No, this is a house of worship. This is a house of prayer. So nga po,
sakbay nga marik na tilubong Apo. It is spiritual influence kada kami. Masapol nga umapgad ti kinaasin mi. Masapol nga naranyag ti kinasilaw mi. Ket tilang mang paapgad ken mang paranyag kada kami. Ket isu detoy pan nakabigbig mi ti kinasiasin num Apo. Nothing more and nothing less. Because when we take you lightly, Apo, kumabaw iti kinaapgad mi. Ken lumidem ti silaw mi Apo. Isu nga ito'y adipan mo Apo. You've given me the role to lead the whole of HBBC, dear God. And while your servant, and I want your people to be aware that I pray for them every day. But God, how can I pray that you bless them even more? No di kamot maayaw Apo. Ti plastar mi agdaydayaw ken ka. Kaslapay ket ti plastar nan Apo ket sikapayon ti dapat mangayayo kada kami. Sinukam ko maapo. Dapat dakam ti mangayayo ken ka. Dakat DJ ko mati plastar ti mindset mi Apo. Umaykam ditoy nga paragsaken daka. Umaykam ditoy nga ay-aywon daka. Umaykam ditoy Apo nga paisemen daka Apo Dios. As jay dapat ti mindset mi Apo. Oh Lord God, I pray. Saya atan deti nga passage ti Book of Psalms. Ket Apo, ti maysa nga prayer ko ita. Dagiti padak nga amma. Apo, masapol nga mitingan mi dagiti pampamilya mi Apo. Ket isuro mi kadagiti pamilya mi. Manipud kanyak tunggal maysa. Ket tulungan na kami Apo nga mangipamatmat kadagiti pamilya mi Apo. Ikinadakkel mo Apo Dios. Oh Lord God. Thank you. At ma-realize mi Apo. Thank you kam ken ka. Tadakastoy nga panakaisuro mi Apo. Tano kastoy ket kastoy kam latta Apo. Ha? Eket anat serbi na pa nga rod Apo. Awan. Awan Apo. Isu nga Lord. Amin nga digiti ubraan mi. Panagkanta, uray pa digiti panagitudan Apo Dios. Sa Apol nga prepared kami nga umay agdaydayaw kan ka. You deserve it, Lord. You deserve it, Lord. So I pray that you bless our services. Thank you, O God, for keeping us today. Nagpintas pa ko na di Psalmist David, I will bless the Lord at all times, kahit nangasawan. Halaan nga iti good times, Apo, nga kastoy ti panagdayo mo. Uray pa'y kadagiti bad times mi, Apo. At the times nga kung na ti unbeliever, kat malas kunada. Ngamda kami, Apo, ibilang mi lang a trial of faith. Kat uray at dadigidjay nga kanito, nga masusuot kami, Apo. At tuy kamlata nga kas kini Job, agpakumbaba nga agdayaw kan ka. At tuy kamlata nga kas kini Paul, kini Silas, nga uri at dati unag ti pagbaludan Apo, nagkangkanta dalata Apo kan ka. Deta pa'y Apo ti maysa nga kayat mo nga madda kami Apo Dios. Natibker nga pamati. Kat deta Apo ti kasapulan mi ita. So nga Lord, I ask, adu ka dagiti kakabsat ti masusuot ita. Kat deti nangaganda Apo Dios. Sapay kumatapapigsaam dagiti pamati mi. In Jesus' name we pray. All of God's people say,